Amen, haleluya bazalwane. Ngiyanibingelela futhi namhlanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu bazalwane. Ngiyathemba niyaphila nathi siyaphila bazalwane namhlanje futhi inkosi isinikile umsebenzi wokuthi kuphinde kushise futhi izitifikethi zaSathane. Okay bazalwane, before siqale ngicela bazalwane ukuthi ngivezeke abazalwane ozoshisa isichazela nje ushiselani sifundizwe ngoba solwa yizi bazalwane konke esikwenzayo bazalwane ukholwa yizi ukholwa umoya kaNkulunkulu. Amen. Saqale bhutwethu. Hallelujah. Hallelujah. Amen injalo. Ngibulisa nonke apha ngendawo enibukeleni kuzo. Amen. Sizakwenza njengoba sitshila uMncwane sakwenza inkonzo yethu yokushisa. Hallelujah. Konke kuyizetifiketi esifumene embusweni obumnyama. Amen. Amen. Phambili kokuba sishise ke saqala sifumane ilizwi kuba konke sikwenza ngezwi. Hallelujah. Amen. Amen. Saqala sijonge kwincwadi kaMateyu 28 uverse 19 no20. Amen. Uverse 19 ufunda ngolu hlobo. Uthi go then to all peoples everywhere and make them my disciples. Yes. So siyazi ke umyalelo lo esonikwe inkosi Yesu kuba masihambe ezizweni zonke abantu sibenze intoni disciples zakhe. Yes. So apho sisalela khona ke singabazalwane kwi-Christianity yonke discipleship siyishela ngasemva. So saqala sijonge i-definition ye discipleship. So discipleship ufunda i-definition yakhona ithi a disciple is a follower, yes, an adherent to a doctrines of another. Okay. So ngokufuphi i-disciple ngumfundi okanye umlandeli okanye i-follower. So ithi ngokuna le definition siyithatha zithatha eBhayibhelini ku-Bible dictionary. Ithi hence the constant attendants of Christ were called his disciples. Yes. And hence all Christians are what? Are called his disciples. Yeah. As they profess to learn and receive his doctrines and precepts. So I reference basically ishilba siyithathe kwi-Bible dictionary. Umuntu xa esifundela hambe ujonge iBible dictionary. Hallelujah. Amen. So xa sizi-disciples ke singabafundi, umfundi kumele afundiswe. Ingabe kuyini kumele sikufundiswe? Nakho sikuthathe ezini bazalwana asikho emqaleni sisaqhubeka ngeke Matthew 28 safunda uverse 20. Uverse 20 ufunda ngolu hlobo. Uthi and teach them to obey everything I have commanded you, and I will be with you always to the end of the age. So kuyini kumele sikufunde ngoku kumele ekwathini ekwafundisa inkosi Yesu. Yes, ugcina yonke imiyalo inkosi isifundisa yona. Amen. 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 Then siye ke ku step 2. Okay. Step number 2, sonke ke abazalwane sibukeleyo Hallelujah. singavumelana kulokho ezokuthetha ukubana apha emhlabeni sine kingdom ezi2 kuphela. Ayikho esithathu kingdom. Esi kingdom zilo hlobo, sine kingdom of darkness, sine kingdom of light, kingdom of God. Amen. Hallelujah. And ke kwezi kingdom of darkness sifumana izinto zikaSathane namadimoni akhe. Then kingdom of God izinto zikaThixo. Hallelujah. Amen. Amen. Imfundiso zakhona. Hallelujah. So ke ngokubazalwana uma sifunda okanye uthumela ingane esikolweni kumele sihlole ithi nelizima sihlole omoya. Kumele sihlole uba lokhu yokufundisa ingane ingabe kubhilonga kweyiphi kingdom. Hallelujah. Lokhu esikufunda esikolweni kubhilonga kweyiphi kingdom. Amen. Amen. So ke ngokuxa ngabasijonga esikufunda esikolweni ixesha elininzi konke almost yonke into esifunda esikolweni itheni ayisuki apha esibhalweni ezingcwele ingekuko kwathina kwafundisa inkosi Yesu. So obvious bakuvela phi? Kuvela kingdom of darkness. Ayikwazi abantu besesiphakathini. Lucky enough akwazi bana kube khona kingdom sesidikidikini, either darkness or light. Amen. Hallelujah. So konke ukufunda kwelihlabathi kungokamtyholi. Amen. Hallelujah. Then siqhube siye ku step number 3. Then from the above we deduce that to the children, not to come to work, to the children of God, will system to be specific. Uba kule video senza ngantoni sizaba specific we education system. The education of this world. Siyazi ba isuka phi? Isuka kumtyholi. It is another form of
i-adultery. Xa ngaba ufunda anti sivile uba singabafundi masingabafundi bakayesu. Xa ngabe uba ngumfundi kayesu phinde ngumfundi weli lizwe wenza ntoni wenza i-adultery uyachitha usisifebe xa usenza kanjalo utheni uyi-idolatry. Amen. Then bazalwane sihamba kwelizwi ama-additional verses ke ngoku umuntu xa ngabe bukela azozifundela wona akhile kwincwadi kaMateyu 22 ukusukela uverse 34 kuyotsho uverse 40 aphinde akhile kwi-2 Timothy chapter number 3 verse 16 and 17. Then xa sesigoqa ngosesizoshisa omnye angabuza uba kungani sishisa konke sithe sikuthatha ezwini masibaleke siyojonga kwincwadi ye-Acts 19 chapter 19 verse 19. Izenzo 19:19. Izenzo 19:19 ifunda ngolu hlobo ithi many of those who had practiced magic brought their books together and burnt them in public. So siyeva bakhona abantu kudala babesenza imilingo bathi bawufumanisa ba imilingo ayifunwa nguThixo bazithatha incwadi zabo zemilingo bahamba bayokuzitshisa zange bazitshise ngasese bazitshisa in public. So sisifundile uba kungani ke sitshisa kungani ngositshisa public naye masihambe seyijonga elizwini kungani sitshisa public masikhangele kwincwadi yase-Efese 5 verse 11. Efese 5 verse 11 fundele la Ephesians 5 verse 11. Take no part in and have no fellowship with the fruitless deeds and enterprises of darkness, but instead let your lives be in contrast as to expose and reprove and convict them. Amen. Siyeva abazalwane bakuthiwa masingathini masingahambiselani labenzi bobubi kodwa masibadalule elibala. Amen. So lokho sikwenzayo kuthini siyakudalula siyazihluba kubo abantu abenzi bobubi. So izinto zemfundo yabo siyazithini siyazishisa. Amen. Hallelujah. Yeah. Masiqalise ke. Okay, hallelujah. Siyaqala bazalwane. Hallelujah. Kale ngokwasejunior ngama-report la grade 4. Hallelujah. Bona kuyathi. Hallelujah. Ngama-awards sondeze sibone ngathi ungabhekisa ngapha lokho ngoyi-creative art. Creative art khona. Grade 9 apha EMS. Excellence. Hallelujah. Size grade 9 life orientation kuyasha nako. Hallelujah. Siyabonga bazalwane inkosi iyasebenza yayisebenzela bazalwane inkosi. Sibheke high school grade 10 lo top achiever in mathematics. Hallelujah. Grade 10 top achiever in isiXhosa. Hallelujah. Bazalwane inkosi Grade 10 top achiever in physical sciences. Shemfundo Saturn. Grade 10 top achiever in agricultural science. Hallelujah. Bazalwane ziboneleni. Basithakathela ukudla laba. Mama basinika ama-genetic modified. Yabo. Agricultural science bajoba ukudla. Grade 11 lo top achiever in grade 11 top achiever in mathematics. Hey konke kuyasho. Bazalwane abathi uJesu grade 11 top achiever in physical sciences. Sakushisa. Hallelujah. Inkosi yayisebenzela bazalwane. Grade 11 top achiever in life sciences. Hallelujah. Sakushisa konke ukuthi uNkulunkulu akazange abadala abantu bathi umuntu usuka enkabeni bathi sasezimfele. Grade 11 top achiever in agricultural sciences. Sakushisa nako. Amen. Then be overall level grade 11 ke lesa overall certificate. Sakushisa nako. Hallelujah. Then siye ku grade 12
top achiever in mathematics siyakushisa nakho. Hallelujah. Ebhuti wethu ngokwalelizwe. Sithi grade 12 top achiever in isiXhosa siyakushisa nakho. Hallelujah. Hayi inkosi iyayisebenzela abazalwane. Niyayibona lento esiyibonayo. Outstanding performance in physical science. Siyakushisa imisebenzi kaNewton sifunda ngoNews. Yebo sikhetha uJesu bazalwane sikhetha imfundo yakhe. Grade 12 agricultural science top achiever in agricultural science siyakushisa nakho. Hallelujah. Malusi ke lo. Avele nawo vele Thina sinomalusi wasezulwini. Yebo. Amen. Kuyasha nakho. Abawubone ukuthi awuphasa kanjani bazalwane labo 7 abangani. Kuyasha ke umalusi manje. Bazalwane inkosi yayisebenzela bazalwane. Sinomalusi wasezulwini. Hallelujah kunjalo bazalwane. Statement. Naw malusi ababona ama marks labo bazalwane abo 7 abangani. Sibonga uJesu ukuthi yena mkhulu kunakho konke lokhu bazalwane. Beyinto ke le sinye isithiqwana grade 12. Bazalwane konke kuyasha bazalwane. Isikhetha uJesu bazalwane. La evarsity ke ngoku. Le certificate sekwa top achiever evarsity kwi Department of Mathematics and Applied Mathematics 2023. I got this award. Yasha nayo. Hallelujah bazalwane. Bazalwane uJesu siyambonga. Le degree, copy ye degree. Copy the degree. Degree in what? Obakhombisa bebone mamncane sondeza. Okay. Bachelor of Science in Mathematical Science with field of study in mathematics and psychology. Kuyasha ke nako. Hallelujah. Awusekho. Then the original degree ke le. Okay. Hallelujah bazalwane. Original degree nayo sayishisa. Bachelor of Hallelujah. Science in Mathematics and Mathematical Science with field of study in mathematics and psychology. Yasha nako. Hallelujah bazalwane. Bazalwane. Hallelujah inkosi yayisebenzela. Sibe sesitshisa ngama-CV because senisebenzele embusweni kaThixo isiva idingeki. Hallelujah. uThixo apha kufuna khona. Amen. Sesiholwa ngumoya apha sisebenza khona sisebenzele inkosi. Akudingeki sifesa si-apply. Hallelujah. Ayasha ama-CV na. Oh kayasha bazalwane. Siyibonga inkosi. Amen. Ngegama likaYesu. Hallelujah. Siyophila. Ngakho kwakho bhutethu. Asisibo abafundi. Nasi sinye isithixo. Hallelujah bazalwane. Ngasona ka grade 12. Bazalwane. Says the second overall winner, position number 2. So grade 12. Kuyasha ke nako. Siyibonga inkosi bazalwane. Umuntu seyasha ethweni. Kodwa bazalwane inkosi bazalwane. Bazalwane seyibabaza inkosi sikhetha yona bazalwane. Sidele konke ngenxa yenkosi. Hayi sesicela ukuyivala ke bazalwane. Hallelujah. Okay. Hallelujah. Siphinde silinde ngicela. Umuntu benama girlfriends. Leta memory le. Memory ziyasha. Zisha kusha konke bazalwane sidela konke ngenxa Jesu. Ngizekajuluka bazalwane. Kodwa siyayibonga inkosi isebenzele. Nibonile bazalwane. Bazalwane ngenxa kaJesu sidela konke. Sishisa yonke nje into esikhumbuza emuva bazalwane. Thina sisabuyele emuva bazalwane. Ngifike zonke lezi kaSathane bazalwane. Sibonile ukuthi ayisiza uJesu yena yedwa uyanqoba bazalwane. Uyivala la ngabe ngisayimosha inkosi isebenzelile. Amen.